بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. АллахӀа шен халкъах къинхетам бина, лаьтта тӀехь шен халкъана цӀа хийцалуш доцуш я цӀа галдолуш доцуш низам хӀоттийна АллахӀа, оцу низамций нехан дахар нисло, адам шайн леларгахь а, шайн массо а белхашкахь а оцу низамна тӀе а тевжаш, нагахь санна хиллехьара хӀора заманна шен низам я хӀора меттига шен низам нехан дахар галдер дара. Яханчу заманашкахь наха гулйина йолу говзаллаш, церан зеделларш довр дара, амма бакъду АллахӀа къинхетам бина, яханчу заманашкахь наха гулйина говзаллаш, церан зеделларш довш дац, хӀунда аьлча АллахӀа хийцалуш доцуша низам нахана хӀоттийна дера. Селхана хьуна тӀехӀоьттинарг, селхана хьоьца лелла долу белхаш, уьзза белхаш ду тахана хьоьца лелаш дерш, кхана а уьзза белхаш лелар ду хьоьций. Масалан, селхана хьо цӀаро вагош хиллехь, хино тӀадош хиллехь, шелоно шелвеш хиллехь, тахана и хӀуманаш хийцалуш дац, шаьш ма-дарра лаьтташ ду уьш, кхана а иштта хир ду уьш, къематде кхаччалца иштта хир ду уьш. Иштта АллахӀа вахьдиллина низам ду иза. Цундела тарих ешар, бусулба тарих Ӏамор, кхийолу тарих цхьаьна юккъара хьалаьцча ешар, Ӏамор чӀогӀа коьртера хӀума ду, шена тӀе тидам бахийта дезаш хӀума а ду. Яханчу заман чохь нахана тӀеӀиттаделла долу хӀуманаш гуттара а калдовлуш ду, цхьайолчу хенахьа гуттара чӀогӀа вовше тера а хуьлуш. ХӀокху лаьтта букъа тӀехьа керла юкъадолуша хӀума дац. Хьалха лелларг ду тахана лелаш дерг. ТӀаккха вай тарих ешчи, вайна тарих евзачи, хьалха дӀаяхана йолу заман чохь тера догӀуш долу хӀума вайна тӀенисделчи, вай хьовсар ду, хьалха дӀаяхана йолчу заман чохь наха и хӀума тӀенисделча, хӀун динера цара, и болх шайна тӀенисбелча, оцу белхехь эшна уьш, я толам баьккхина цара, нагахь санна цара толам баьккхинехьа, уьш оцу толаме кхачийнарш хӀун бахьанаш ду а хьовсийна, и бахьанаш лелор ду вай. Нагахь санна цхьа сийсаз эшам царна тӀебеана хиллехь, и болх тӀенисбелча, царна и эшам тӀебаийтина болу бахьанех ларлур ду вай. Иштта оцу эшамана гена девр ду вай. Оцу тайпана ахь и тарих ешаро, оцу тайпана ахь и тарих Ӏаморо, и тарих денйо цо. Цундела вай тарих еша еза масал эцархьама, деккъа цӀена самукъана а ца йоьшуш, масал эцархьама, оцу тарихера вайна хьехам хилийтархьама еша еза вай. АллахӀа боху Къуръан чохь: «لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب». Боккъалла а хьалха дӀабаханчеран дийцаршкахьа хьекъале дайшна хьехам ма бу, боху АллахӀа. Цундела АллахӀа Къуръан чохь кхоллагӀа долу дакъа дийцарш дийцина. Хьалха дӀабаханчеран дийцарш дийцина, бусулба стагана АллахӀа хӀокху лаьтта букъа тӀехь дӀахӀоттийна долу низам девзар долуш, АллахӀа хӀокху лаьтта букъа тӀехь вахьдихкина долу суннаташна бусулба стаг тӀекхуьур волуш, тӀаккха оцу суннаташна тӀекхиъначул тӀаьхьа, АллахӀа вахьдиллина и низам девзинчул тӀаьхьа, муьлхха а болх шена тӀе а кхачале, и болх шена тӀебогӀуш буй хаалур ду бусулба стагана. Амма бакъду, хӀора дийцарна а кӀорггера ойларций бен тӀекхуьуш вац хьо оцу белхана. Цундела боху АллахӀа кхечу аятехь: «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون». Хьалха дӀабаханчеран дийцарш дийца ахь, цара ойла яр йолуш. Ойла а йина, церан дийцарх цара масал оьцур долуш, царна цунах хьехам хир болуш дийцарш дийца ахь, боху АллахӀа Къуръан чохь. Цундела тахана вайна хьехам хилийта, вай масал оьцур долуша цхьа дийцар дӀадолор ду вай, хаза нехан санна чӀогӀа тамашийна дийцар ду иза, бусулба нахана шортта масалш, шортта хьехамаш ду оцу дийцаргахь. Тахана вай гӀезалой дийцар дӀадолор ду. ГӀезалой уьш татараш бу. ВорхӀалгӀа бӀешар юьххьехьа гучубаьлла церан ницкъ. Татарийн ницкъ гучу муха баьлла вай дика тӀаьхьакхуьур долуш, оцу заман чохьа лаьтта букъа тӀехь лаьтташ хилла долу хьоле хьовсур ду вай. Оцу заман чохь лаьтта букъа тӀехь хилла долу ницкъашка хьовсур ду вай. Оцу заман чохь йоккха ши тоба хилла, ши ницкъ хилла лаьтта тӀехь. Уггар хьалхара болу ницкъ иза бусулба умматан ницкъ бу. ШолгӀа берг жаӀар динехь болчеран ницкъ бу. Хиджри ворхӀалгӀа бӀешар юьххьехьа бусулбанех керахь хилла долу латтанаша, хӀокху лаьтта букъа тӀехь нах Ӏаш болу меттеха ах ца кхоччуша лаьттанаш бусулбанех керахь хилла. Китай малхбузера Азихула чекхдовлуш, Африкехула чекхдовлуша Европа малхбузе кхаччалца латтанаша бусулбанех керахь хилла, Андалусе дӀакхаччалц. Уьш хаза нехан санна чӀогӀа даккхий латтанаш ду, йоккха меттиг ю бусулбанех керахь хилларг. Амма бакъду, бусулбанех хьалла чӀогӀа сингаттаме хилла, чӀогӀа лазаме хилла. Оццула даккхий латтанаш церан керахь хиллехь а, бусулба нах шаьш инзаре дукха хиллехь а, церан аьттонаш хаза нехан санна чӀогӀа баккхий хиллехь а, шорта керахь рицкъанаш хиллехь а, дуккха а герзаш хиллехь а, шорта Ӏилманаш цаьргахь хиллехь а, церан хьалла чӀогӀа лазаме, сингаттаме хилла. ХӀунда аьлча бусулба нах оцу заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа бекъабелла хилла. Дукхах йолу бусулбанех пачхьалкхашкахьа чӀогӀа тиша хьал хилла оцу заман чохь. ТӀаккха тамашийна хӀума хӀун ду, ялхалгӀа бӀешо дӀадаьлла жимма ха а ялале тишделла церан хьал. ЯлхалгӀа бӀешо дӀадолучу хенахь бусулба наха инзаре чӀогӀа хилла, сий долуш хилла уьш, ницкъ болуш хилла уьш. Амма бакъду, ялхалгӀа бӀешо дӀадаьлла дукха хан ялале бусулбанеха хьал тишделла, иза а АллахӀа низам ду, и хӀокху лаьтта букъа тӀехь дӀахӀоттийна АллахӀа суннат ду иза. АллахӀа боху Къуръан чохь: «وتلك الأيام نداولها بين الناس», и денош нахана юккъехь доькъуш ду оха, боху АллахӀа. Цхьа де цхьаьнгахь ду, важа де вукхунгахь ду. ХӀинца дукха хан йоццуша, ялхалгӀа бӀешо чекхдолучу хенахь бусулба нах ницкъ болуш бу уьш, толамехь бу уьш, ялхалгӀа бӀешо чекхдаьлла дукха хан ялале, бекъа а белла, хьал тишделла, дӀахӀиттина уьш. Бусулба наха ворхӀалгӀа бӀешар юьххьехьа дуккха а пачхьалкхашка бекъабелла хилла. Уггар хьалхара йолу пачхьалкха и Ӏаббаситийн халифат ю. Иза чӀогӀа къенара халифат ю, шира халифат ю иза, Умавийюний пачхьалкх дӀаяьллачул тӀаьхьа кхоллаелла ю иза 132-гӀа шарахь. Амма бакъду, ворхӀалгӀа бӀешо дӀадолучу хенахьа чӀогӀа гӀелъелла хилла иза. Иракан цхьаьна дола деш ца хилла иза. Оцу халифат столица Багдад хилла, и халифат кхоллаелча дуьйна дӀа. Амма бакъду, хӀинца цуьнан керахьа и Багдад йоцург кхин йиссина хӀумма а ца хилла. Иракан гондахьа дуккха а имараташ хилла халифатах дӀакъаьстина. Амма бакъду, шаьш халифатах дӀакъаьстинехь а, царах цхьа а ца хилла халиф ву ша бохуш дӀакхайкхадеш. Ӏаббаситийн халифат оцу заман чохь халифат сурт бай ца хилла иза, боккъалла а халифат ца хилла иза, керахь хӀумма а долуш ца хилла уьш. Бусулба наха шайн цхьа символ санна, иштта Ӏад юьтуш хилла иза, керахь хӀумма а ца хиллехь а церан. Англино тахана шен королева юьтуш санна. Иштта халифа бохуш йолу и еза цӀе тӀе а лаьцна Ӏаш хилла Ӏаббасийюнаш. Оцу заман чохь царна и цӀе йогӀуш ца хиллехь а. Даьхни гулдаррий, ша волуш йолу меттехьа шен паччахьалла чӀагӀдар бай, кхин хӀуманца бала болуш ца хилла Ӏаббасийюний халифаш а. Я шайн белхе нийса хьажар ца хилла церан, шайна тӀехь долуш долу жоьпалла мел доккха ду, тӀекхуьуш ца хилла уьш, шен пачхьалкхан кхерамазалла латто езаш вуй ша, шен эскар чӀагӀдан дезаш вуй, шен нехан гӀуллакхашка хьажа везаш вуй, церан дахар нисдан дезаш вуй, нах зуламах юхатоха безаш вуй, нехан хьакъаш юхадерзо дезаш вуй, АллахӀан хьакъ нахана юкъахь дӀахӀоттадан дезаш вуй ша хууш ца хилла оцу заман чохь болуш болу паччахьашна. Ислам дин лардан дезаш вуй ша, бусулба нехан дегнаш, церан могӀарш цхьаьна тоха дезаш вуй ша хууш ца хилла царна. Оцу хӀуманца церан баш бала кхочуш ца хилла. Амма бакъду, церан бала кхочуш хилларг, цара деш хилларг хӀун ду аьлча, оцу заман чохьа шега яккха мел ло паччахь а волуша дукха хан яккхар, дуьненан бахам гулбар, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа и паччахьалла шен кӀенташка дӀакхачийтар, буьйсанаш йойуш, ловзарш хӀиттадеш, зурманашка ладуьйгӀуш, даьхнеш тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа исрафаш деш, оцу тайпана долу хӀуманашца бала кхочуш хилла церан. Оцу тайпана долу хӀуманашна тӀехь лаьтташ хилла церан ойланаш. Доцца аьлча, Оцу заман чохь Ӏаббасиюний халифий хилла долу дахар, муьлхха а бусулба стаг ахь хьалаьцчи, цуьнан хила мегар доцуш долу, цунна хила йиш йоцуш долу дахар ду, халиф ма вуьйцур вац. Цундела бусулбанеха халифат бохуш долу хӀуманна цӀе яйна оцу заман чохь. Ӏаббасиюний халифат хьала иштта хилла. ТӀаккха Мисрехь, Шамехь, Хьижазехь, Йеменехь хьал муха хилла аьлчи, оцу заман чохь и меттигаш Салахьуддин ал-Айюби, рахьимахуллахь, тӀаьхьенан керахь хилла ю. Амма бакъду и дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьаъ хилла йолу Айюбиюний пачхьалкх екъна цара. Хьиттин олуш болу тӀамехьа керста нах эшийна йолу пачхьалкх екъа а екъна, вовшийн лета а леташ дӀахӀиттина уьш. Шама Мисрех дӀакъаьстина, иштта Хьижаз, Йемен дӀакъаьстина Шамех. Цул сова Шамехь бекъабелла бусулба нах, дуккха а имараташ йина цара вовшийн леташ, вовшийн барт ца товш. Димашкъеххий, Хьалабеххий Хьимс дӀакъаьстина, иштта Палестин дӀакъаьстина Иорданех. Салахьуддин ал-Айюбис, рахьимахуллахь, керста нахера хьан мел даьхна долу латтанаша юханехьа керста наха дӀадаьхна бусулба нахера. ТӀаккха Магърибехь, Андалусехь хьал муха хилла аьлчи, оцу заман чохьа Андалус, Магъриб муваххьидуний чуй кӀеллахь хилла ю. Муваххьидуний пачхьалкх шен заман чохь хаза нехан санна чӀогӀа инзаре онда пачхьалкх хилла ю иза, амма бакъду ворхӀалгӀа бӀешо дӀадолалучу хенахьа и пачхьалкх чӀогӀа гӀелъелла, дӀаяла йоллуш хьол тӀехь хилла иза. Къаьсттина ал-Ӏикъаб олуш болу тӀом хиллачул тӀаьхьа, 609-гӀа шарахь, и тӀом бахьана долуша дӀа а яьлла и пачхьалкх, оцу тӀамехьа эшар бахьана долуш. Андалусехь, Магърибехь иштта хьал хилла. ТӀаккха бусулбанеха кхин а пачхьалкх хилла Хаваризм олуш. Иза а чӀогӀа йоккха пачхьалкх хилла ю. Азехь бусулбанеха дукха мел долу махкаш чулоцуш пачхьалкх хилла иза. Китай малхбузера Иране дӀакхаччалца дозанаш долуш, и пачхьалкх а чӀогӀа доккха дов долуш хилла, Ӏаббасиюний халифатаца чӀогӀа доккха дов хилла цуьнан, вовшийн юккъехь дуккха а тӀемаш хилла церан, тешнабехкаш хилла. Шен хенех цхьана хан чохьа Хаваризмийн пачхьалкх шиизме а тевжина, жима шиитийн хӀуманаш даьржина царна юккъехь, тӀаккха оцу пачхьалкхехь чӀогӀа фитнаташ совдевлла цигахь, чӀогӀа бохамаш совбевлла хилла оцу пачхьалкхехь. ТӀаккха дуккха а бусулба нахаца тӀемаш хилла церан дӀадоьлхуш, ас-Саладжикъа олуш болчаьрца а, ал-ГӀуриюн олуш болчаьрца а, тӀаккха вай хьаха ма-дарра Ӏаббасиюнашца а, кхиболу бусулба нахаца а дукха тӀемаш деш хилла оцу пачхьалкхо. ТӀаккха оцу заман чохь Инди ГӀуриюний керахь хилла ю, оцу гӀуриюнашний я хаваризмашний юккъехьа дуккха а тӀемаш хилла. Цигара хьал иштта хилла, тӀаккха Иранехь долу хьал муха хилла аьлчи, оцу Иранех цхьадолу латтанаша Хаваризмийн паччахь куьйга кӀеллахь хилла, Ӏаббасиюний халифат цийний хоттаделла долу латтанаша ал-ИсмаӀилийя олуш йолу шиитийн уггара боьхачу цхьана тобанан керахь хилла. ТӀаккха ал-Анадул олуш йолу меттехь куьйгалла деш, хӀинца йолуш йолу Турци ю иза, цигахь куьйгалла деш Саладжикъатур-Рум олуш берш хилла, уьш ша туркох хьабевлла нах бу уьш. Церан хаза тарих ю церан, АллахӀан дош дӀахӀоттош керста нахана дуьхьала дуккха а къахьегна, къаьсттина Алп Арслан бохуш волу церан паччахь волчу заман чохь. Амма бакъду, оцу замангахьа чӀогӀа гӀелбелла хилла уьш, чӀогӀа сийсаз осал хьал хилла цаьргахь лаьтташ дерг. ТӀаккха вайн гуш дерг хӀун ду аьлчи, оцу заман чохь бусулбанех массо а мехкашкахьа фитнаташ даьржина хилла, тешнабехкаш баьржина хилла, тӀаккха дуккха а тӀемаш хилла бусулба нахана шайна юкъахь дӀадоьлхуш. ТӀаккха Ӏеса хӀуманаш, къинош совдевлла, тӀаккха дуьненан тӀаьхьабовлар чӀогӀа даьржина бусулбанех оцу хан чохь. ТӀаккха даккхий къинош бусулбанеха дегнашна дайделла, оцу заман чохьа хьенех важа вийна, хьенех цхьаьнгара рицкъ хьадаьккхина, хьенеха цхьанна тешнабехк бина бохуш долу хӀуманаша Ӏадате дирзина лелаш хилла. Нахана баш даккхий хӀуманаш хеташ ца хилла, уьш оццул чӀогӀа даккхий къиноша дайделла хилла бусулба нахана. ТӀаккха цхьа шеко йоцуш хууш дерг хӀун ду аьлчи, и хьал шайгахь долуш долу адам АллахӀа хуьйцуш ду. Оцу заман чохь бусулбанех умматан тӀекхача безаш инзаре боккха бала хилла, гӀийла нах, осал нах, сийсаз нах, массо а бусулбанех махкара дӀа а хьокхуш, цул тӀаьхьа керла чкъор гучудер долуш, бусулбанех хьал хуьйцуш, исламан шен цӀе юхаялош, халифатан шен ницкъ, шен дозалла а юхадалош, керла чкъор гучудер долуш. Иштта хилла бусулба уммат хьал оцу заман чохь. ТӀаккха шолгӀа йолу тоба вай хьахийна йолу, бусалбанех уммат ницкъ хилла элира вай, дуьххьара татарша юкъабовлучу хенахь хӀокху лаьтта букъа тӀехь. Бусалбанех уммат ницкъ хилла, тӀаккха жаӀар динехь болчеран ницкъ хилла. Бусалбанех уммат хьал вай хӀинца дийци, жаӀар динехь болчеран хьал муха хилла аьлчи, уьш ша дукхахберш Европа малхбузехьа хилла церан гулбалар. Уьш гуттара а бусалба нахаца тӀом беш хилла уьш оцу заман чохь. Англи, Франци, Германи, Итали, и пачхьалкхаша вовшах а етталуш бусалба нахана тӀелеташ хилла уьш. Шамехь а, Мисрехь а цига эскарш хьа а уьхуьйтуш. ТӀаккха Испанерий, Португалерий керста наха, цаьрцийна гӀо деш Франци а йолуш, гуттара а Андалусехь болу бусалба нахана тӀелеташ хилла. ТӀаккха цул сов оцу жаӀар динехь болчеран керахьа кхин а меттигаш хилла оцу заман чохь. Уггар хьалха ал-имбиратуриятул бизантия ю. Церан а бусалба умматаца даккхий къиза тӀемаш хилла. Амма бакъду хӀокху заман чохь церан хьал а мелла а гӀийла хилла, бусалба нахана тӀелата дукха аьтто болуш ца хилла уьш. Массарна а хууш хиллехь а, оцу Византи импери ницкъ мел бу, церан аьттонаш мел бу массарна а бевзаш хиллехь а, оцу заман чохь бусалба нахаца тӀом беш ца хилла уьш. ТӀаккха шолгӀа йолу пачхьалкх, оцу жаӀар динехь болчеран хилла йолу, иза мамлакат Армения ю. Иза а бусалба нахаца ца соцуш тӀемаш деш хилла. Къаьсттина а саладжикъа бохуш болчаьрцийна тӀемаш деш хилла цара. КхоалгӀа ерг мамлакатул Курдж ю. Иза тахана йолуш йолу Грузи ю. Уьш а Хаваризм пачхьалкхцийна тӀемаш беш хилла оцу заман чохь. ТӀаккха цул сов оцу жаӀар динехь болчеран бусалбанех лаьттанаш тӀехьа имараташ хилла церан, бусалбанех латтанаш хьа а лаьцна охьахевшина. 491-гӀа шарахь дуьйна дӀа кхоллаелла имараташ хилла церан. Салахьуддин ал-Айюбис, рахьимахуллахь, толамаш даьхнехь а, Хьиттин олуш долу гӀазотехь а, Байтул-Макъдис олуш долу гӀазотехь а цо толамаш даьхнехь а, и имараташ шаьш йолччохь йиссина, сих-сиха бусалбанеха латтанашна тӀелеташ хилла и имараташ, шайна уллехь долуш долу. ТӀаккха царех уггара а гӀараяьлларг Антакия олуш йолу имарат ю, Ӏакка олуш йолу имарат ю, ТӀарабулс олуш ерг ю, Сайда ю, Байрут ю. Бусалба нахана уггара новкъарло еш, хало еш хилла йолу имараташ. Иштта бусалба нехан мел долуш долу лаьттанаш тӀехь тӀемаш хилла-кх дӀадоьлхуш, вовше беш хилла цара цхьайолу меттигашкахь, кхин йолу меттигашкахьа керста нахаца беш хилла цара. Оцу жаӀар динехь болчеран бусалба нахаца йолу хьаьгӀанаш, бусалба умматаца йолуш йолу церан хьагӀ инзаре чӀогӀа совъяьлла а хилла. ТӀаккха АллахӀана лиъна, 600 шо бусалба нахана хаза долуш дӀадерзийта, керста нахана, жаӀар динехь болчарна балане долуш дӀадерзийта. АллахӀа шен пурбанца 600 шо чекхдолучу хенахь бусалба нахана боккха шиъ толам белла. Салахьуддин ал-Айюбис, рахьимахуллахӀ, Хьиттин олуш долу гӀазотехь толам баьккхина Шамехь, 593-чу шарахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа 8 шо даьлчи, ал-Мансур ал-Муваххьиди олуш волчо, рахьимахуллахӀ, Арак олуш долу гӀазотехь толам баьккхина муваххьидуний паччахьо, 591-чу шарахь. Бусалба нахана иштта боккха шиъ толам хилла боллушехь, 600 шо чекхдолучу хенахь, 700 шо дӀадолалучу хенахьа чӀогӀа гӀелделла хилла церан хьал, чӀогӀа бекъабелла хилла уьш. Салахьуддин ал-Айюби, рахьимахуллахӀ, дӀаваьлча айюбиюнаш бекъабелла, шайн йолу пачхьалкх екъа а екъна, вовшийн лета а леташ дӀахӀиттина. Ал-Мансурул Муваххьиди дӀаваьлча муваххьидунаш бекъабелла. Бусалба нехан хьал вай лакхахь хьаха ма-дарра хилла. Керста нах а иштта гӀелбелла хилла бусалба нах эшабан лууш, уьш хӀаллакбан лууш, чӀогӀа сатуьйсуш уьш хиллехь а, и далур долуш хьол тӀехь ца хилла уьш оцу заман чохь. Доцца аьлчи, оцу заман чохь хьал иштта лаьтташ долуш, керла ницкъ гучубелира лаьтта букъа тӀехь. ХӀокху дуьненан тарих хийца а хуьйцуш, дуьненан карта хийца а хуьйцуш, хӀокху лаьтта букъа тӀехь кхоллагӀа онда ницкъ хилира цунех. Хьайна лаахь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь хьалхара ницкъ хилла, дӀахӀоьттира иза алахь. Иза татарийн ницкъ бу. Муьлш бу тӀаккха татараш? Иза вайна, иншааллахӀ, тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.